Assalamu alaikum everyone, welcome back to my channel The Spotlight and today we are at the outlet of A.mossajee son. So guys, आज जो है हम लोग जेंट्स कलेक्शन चेकआउट करेंगे and here on the outlet you guys can find out the waistcoat, the 3-piece suit and कमीज शलवार के अलावा you guys can find out all the other luxuries, that is the watches, the clutches, the socks. So बहुत कुछ जो एक मेल के लिए नीडेड होता है. So you guys can find out all the stock over here. So यहाँ पर आपको जो है वो भी मिल जाएंगे, 3-piece सूट भी मिल जाएंगे and you guys can find out the blazers और jackets और इसके अलावा सूट tie wise. So all the stock is available inside the outlet. And right now there is a 20% off on the A.mossajee, so you guys can avail this opportunity and can grab your outfit. Entrance पे you guys can see there is a 3-piece stitch article over here और इसके अलावा आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है वो कलर्स के बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं. सो यहाँ से जो है वो आपको जो कलर चाहिए वो you guys can choose it easily from over here और इसके बाद जो है वो आप उस आर्टिकल को जो है स्टिच करवा सकते हैं अपने लिए. तो यहाँ पर जो है वो सारी कलेक्शन जो है वो कलर्स यहाँ पे रखे हुए हैं ऑन द डिस्प्ले ओवर हेयर. सो आप देख सकते हैं ब्लू के डिफरेंट शेड हैं और यहाँ पर स्टिच आर्टिकल भी प्रेजेंट हैं. सो यू गाइस कैन डायरेक्टली परचेज दैम ऑल्सो. So basically जो A.mossajee son है that is a quite expensive brand but you will find out the best quality of clothes inside the outlet. So this is all for today. I hope you enjoyed the vlog and if you do so then make sure to like and subscribe to the Spotlight. See you all in another vlog. Take care. Bye bye.